Od razu lepiej. Jako że ogółem mówi się lepiej stojąc, przepona działa inaczej, płuca, struny głosowe, wszystko jest na swoim miejscu, więc stwierdziłem, że skoro mogę, mam szafkę na takiej wysokości, że akurat jak postawię kamerę, to jest gdzieś na wysokości mojej głowy. Postawię i będę mówił. Problem w tym, że otworzyłem sobie jeszcze okno i będzie mnie słychać na zewnątrz, ale co się będę przejmował. Nie, takie rzeczy moi sąsiedzi słyszeli już. Dziś, jako że wstałem rano, spojrzałem za okno i pogoda była absolutnie piękna, cudowna, stwierdziłem, że wezmę kamerę, pójdę, nagram w rynku te rzeźby, które ustawiono koło tej koło tej szklanej fontanny, o której wam mówiłem. Stwierdziłem, że je nagram i powiem kilka słów, właściwie słów tylko kilka, ze względu na to, że to jest sztuka nowoczesna, a tu jest niewiele do mówienia. Pewnie ktoś na to wpadł wcześniej, ale nie czytałem tego, to jest mój pomysł, więc ja sztukę dzisiaj postrzegam tak, że sztuka, jak wiadomo, rozwijała się, jest cała historia sztuki, doszła do tego momentu, co mamy teraz. W tym momencie, co mamy teraz, sztuka już od pewnego czasu podzieliła się na jakby dwie drogi, rozgałęziła się. Jedna sztuka, którą lubię nazywać sztuką elitarną, to jest sztuka dla sztuki, sztuka dla artystów, kółko wzajemnej adoracji. Tylko inni artyści się interesują tą sztuką, tylko ludzie żyjący ze sztuki interesują się tym rodzajem artyzmu i na dobrą sprawę sztuka nic nie wnosząca do gatunku. Druga sztuka, druga gałąź sztuki, to będzie totalna komercha. Ludzie robiący reklamy żubra, które dla mnie są znacznie bardziej artystyczne niż większość wystaw artystów nowoczesnych w Muzeum Narodowym we Wrocławiu. Kreskówki, cały DeviantArt jest zapchany tym, co się ludziom podoba, komiksami, a na dobrą sprawę jest znacznie bardziej artystyczny niż to, co jest uznawane za sztukę wysoką, elitarną. Chodzi o to, że za sztukę, to znaczy mówiąc sztuka, wszyscy mają na myśli właśnie tą elitarną sztukę dla sztuki, tylko dla innych artystów, zrozumiałą. Będąc na ASP, zauważyłem, że to jest swego rodzaju kółko wzajemnej adoracji, że przechodzi się na te wernisaże i wzdycha, och, ach, jakie to jest genialne. A dla człowieka, który w tym nie siedzi, który tego nie studiuje, to jest kompletnie niezrozumiałe i zrozumiałe być nie może, bo to tak jakby, nie wiem, dawać pisma medyczne, specjalistyczne dzieciom w przedszkolu z myślą, że oni to zrozumieją. I to jest właśnie problem sztuki artystów, że nie mają docelowego odbiorcy. Robią tą sztukę dla siebie i fakt, że nikt nie rozumie spoza ich kręgu tego, oznacza, że sztuka jest dobra. Co jest złe, co jest błędem w ich rozumieniu, ale spróbujcie przetłumaczyć dorosłym facetom czy kobietom, że to, co robią, to jest gówno i nikogo to nie interesuje, ale dostają pieniądze z budżetu państwa i jest okej, musi być okej, bo dostają pieniądze. No więc jedna z rzeczy, które bardzo mi się na ASP nie podobały i w dzisiejszej sztuce mnie całkowicie odrzuca. Ja sobie mówię amuzą, a wy oglądacie fragmenty tych rzeźb, które stoją w ręku. I one są przykładem, przynajmniej część z nich, ta muszla, czy to kółko, na którym wszyscy siadają, rzucają plecaki i w ogóle. Te rzeźby są przykładem tego, że w dzisiejszej sztuce, tej nowoczesnej, też da się zrobić coś, co wygląda fajnie i jest przyjemne. Co prawda to nie ma takiego, chciałem powiedzieć z angielskiego impact, ale nie ma takiej siły przebicia, żeby staje się, jak ostatnio jak byłem u kumpla w Anglii, National Gallery, obrazy Rembrandta, wchodzimy w ogóle za darmo, więc szał. Staję przed obrazem Rembrandta, kopara mi opada i stoję i patrzę. I przez kilka godzin analizuję sobie przed obrazem pociągnięcia pędzla mistrza. Kirby ma mnie absolutnie dość, najchętniej by mnie za fraki wyciągnął z muzeum. To, co na zdjęciach czy na skanach na kompie jest czarne, ciemne, tutaj widzicie grę cieniem, ciemnymi farbami, tym mrokiem takim u Rembrandta charakterystycznym. Ja stoję i nie mogę się pozbierać z podłogi, bo to jest absolutnie genialne. A tutaj przechodzimy, czy malarstwo nowoczesne, czy rzeźba nowoczesna, ogółem sztuka nowoczesna, ta gałąź elitarna, jak ja to nazywam. Stajemy przed tym, patrzymy, no i co artysta miał na myśli? Ta muszla to jest jakiś początek, że tam jest perła, czyli szukamy jakiegoś skarbu, bla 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 bla. Lecimy kilka godzin w tłumaczenie, a artysta stojący koło nas, na to nie wpadłem, a co pan miał na myśli? Nic, po prostu podobało mi się to, co robię. No właśnie taka jest dzisiejsza sztuka. To stając w rynku bardziej do tego wrocławskiego rynku pasuje
niż Bolesław Chrobry na stałe postawiony tam na skrzyżowaniu i chciałbym, żeby został zastąpiony na przykład taką muszelką, która jest ładna, błyszczy się, jest wypolerowana, można się odbić w niej, jest ok. Dziękuję dzisiaj za uwagę i to by było na tyle. Chwila, mam odłączyć monitor. I zamknę drzwi!